Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Arif Rebel. Jalan menuju Terminal Kartasura. Sekarang saya mau ambil tiket Sudiryo Tenggajaya yang saya sebelumnya udah pesan via WA ke Mas Hendy. Dan sebelumnya saya naik bus ATB Mira dari Terminal Gewangan Yogyakarta menuju Kartasura, tapi saya turun di Tugu Kartasura karena bis tidak masuk ke terminal. Jadi saya berjalan dari Tugu Kartasura ke Terminal Kartasura itu sekitar 1 kilo. Sekarang gerimis. Mas, tiketnya sambulan dari M. Tiket saya beli via WA, langsung saya transfer. Satunya 220, saya dapat seat 1A dan 1B, masih bersama Eta Prasbus. Ini dia orangnya. Oke, halo, saya masih menunggu Fares. Jam berapa, Mas? Jam berapa? Setengah 9. Yo, Fares baru datang. Ini katanya baru jalan 2 PP setelah operasi plastik. Ini kesempatan saya yang sangat beruntung naik Fares.
Sudiro Tenggace ini dilengkapi dengan selimut dan bantal, dan smoking room, toilet, seat 22 dan leg rest.
lur. Hujan ora bojang iki kok kanan. Montore goyang kanan. Ngono hujan kok mal-mal. Nah, jalan rumahnya. Apa ya apa sih? Sekarang ngomong kalau tiga. Apa gak ora Mas? Kaki kasih aman kok ora. Oh, lokasinya malah dibuat gitu kan. Nomornya sama lokasi. Tapi sing tetep kawan. Korban aja. Sing kan sing harapan. Sing ada penuh. Ya tapi sing burine aja apa sing kawan. Ini kan di mana? Wah, nasi kentang ini lagi itu motornya. Udah malam. Kalau tak salah apa ya duit itu berapa? Iya, kalau udah salah itu susah ya. Itu sudah gitu ya. Itu maksud aku harus dikabukin beli loh. Salah suatu sih ya. Jadi apa ini? Kamu sok montong ini kalau kalian tahu kalah lalu. Oh iya Pak, iya. Astale Pak. Sekalian sekalian. Jangan gini sentrum saya soalnya ecor ya Ben. Jangan nyari sentrum. Saya belum anu Mas, belum bater. Servis. Boleh warnanya ya Mas. Anu Mas berapa tuh saya ini? Putar hari jangan sekali harus dari atas dari sekali. Ini bagi kau itu bisa melayu ini. Mobil Mas. Sakit di panas. Jelas ke orang itu boleh 2,5 juta betul? 2,5 booster mobil 2,5 itu kan dia omongnya makhluk aja dia rata booster mobil orangnya saya pun udah banyak-banyak gitu aku tidak tahu kalau Indo mobil ada sebenarnya beda Porogo apa WTC bodoh barang WTC betulin Bali banjir pasar lagi nyapor putar maling ngarep kono lho iku ya no bilang lagi dua kali. Ya.
kan. Ya, soalnya waktu itu kan di Poland kan. Ya, apa berarti? Kalau tiga mau mama yang sana, tiga tanggung bareng Rudor Ares. Ini saya ambil